Bir gün kızımla tünelde denk geldik. Altımızda GTR var. Ondan sonra her şey zaten her zaman ben hangi arabama binersem bineyim her şey off. Böyle her an biri geldiği zaman gazlamaya hazırmış gibi, anladın mı? O off, bu olması gerektiği gibi, şu olması gerektiği gibi. Basınç hazır. Her şeyimiz hazırdı. Tünele bir geldim. Baba kız gidiyoruz. Kızım yok. Ama 3. vitesten 2'ye işte bir yaptım. Kızımla aynı anda sanki anlaşmışız ya. Birbirimize baktık. Baba bir daha dedi. O yaptıkça ben patlattım. O yaptıkça ben patlattım. Arkadakiler kiminin hoşuna gidiyor böyle alev atıyor anasını satayım. Kimi de sövüyor. Kulağıma hala çınlıyor. Yapacak bir şey yok. Ama o anki o kızımın zevkiyle benim zevkim hiçbir şeye değişemezdim. Biraz küfür yiyeyim. Ne yapayım anasını satayım.